Hola amigos de YouTube, en esta ocasión vamos a abrir nuevos Hand to Mine Number Blocks Matlin Cubes Activity Set. Set de cubos Matlin Number Blocks para realizar actividades con los números. Set de actividades 1 al 10 o también 11 al 20. Entonces, ¿cuál quieres? 1 al 10 o 11 al 20. Vamos a abrir entonces 1 al 10. Que nos vemos. Bueno, instrucciones. Wow, ya tenemos esto. Ahora disponible Matlin Cubes Number Blocks 11 al 20. 7 actividades cubos. Espero comenzar si tenemos este unboxing y vamos contigo a dejarla aquí. Es como si tenías aquí, vamos a ver qué faceplates, pequeñas cartas. Uy, vamos a poner aquí cubos Matlin. Mi hijo aprenderse para que se juega a los niños para estar. ¿Sabías que vamos a hacer los cubos? Y como vemos aquí los tenemos. Y esas cartas grandes. Y vamos a dejarlos. Aquí está Number Block 0. Bueno. Y ya se acabó cajas. Vamos a dejarla aquí. Ahora seguimos Number Block 1. Rojos bloques. Necesitamos aquí y poner faceplate. Vamos a ver qué. Listo, aquí tenemos y abrimos. Necesitar sacar aquí. Listo, despacito. Aquí está faceplate. Link. Ahí está. Es Number Block 1. Vamos a ver qué. Y ahora necesitamos el cual se llama Number Block 2. Necesitar dos bloques naranja y poner faceplates aquí. Esos es compañeros, amigo 1 al 2. Si me gustan los peluches como los compañeros. Playful Pal, si quiero búsqueda Hand to Mine en Google. Si quiero comprar los 3 y el 4 y 5 sin calón. Yo quiero comprar 30 juguetes. Bueno, el Number Block 3 yo quiero esa variguita como dentro. 3 Jungling Balls. Faceplate donde está la carita. Este es feliz. Wow, es como clown. Me gusta. Con los amigos. Eso se le me gusta aquí. Seguimos Number Block 4. Number Block 4. Necesitar 4 verdes. ¿Te pongo un suéter? No, gracias. Sí, porque está frío. No voy a salir. Bueno, si sales me dices. Si sales te lo pones, ¿ok? Bueno, es que yo quiero poner. ¿Sí vas a salir para ponerte? No. Ok. No. Entonces, vamos a hacer construir Number Block 4. Entonces, vamos a poner link y aquí está. Number Block 5. Todavía Number Block 5. Aquí está. Sería 3 bloques amarillos. Dejamos. Y como esta es la más alta y link. ¡Eres! ¡Ahí estás! Vamos a decir. No subes al revés. Aquí está. Number Block 5. Ahora Number Block 6. Todavía muchos faceplates. Vas a hacer colocar de tus rectangulitos. Es una cosa. Vamos a hacer poner muchos faceplates. A ver qué.
Esos son aquí ojos. Y otros hay ojos. Entonces es Numberblock 6. Me gustan los lados. En la boquita. Todavía es último. ¡Ay! ¡Ah! Otro. Pues ella sería ¿dónde estás? Ese es Link. Link. Así. Uy, revés. Intentemos de nuevo. A ver. Listo, como vemos. Numberblock 7. Muchos bloques. Necesitan rojo. Sacamos naranja. Amarillos. Verdes. Azules. Y vamos a quitar esos. Vamos a hacer morado. Aquí está. Listo. Todavía muchos colores, bloques que debemos construir. Vamos a hacer listo. Aquí está bloques. Faceplit. Link. Eres un arco iris para estar coloridos, para comer. Picnic. Sí, picnic es para muchos amigos. Bueno, Numberblock 8. No, Jaime. No cigarros. No cigarros, Jaime. Bueno, no sé. No, estoy construyendo, pero no te voy a spoiler. ¿No quieres un suéter? No, un ratito. ¿Qué amo? Y que con los ojos, boca. 8. Todavía ya aquí tenemos Link. Es Numberblock 8. Numberblock 9. Acá este baño. Todavía vamos a construir. No, pero para cambiarse que se meta acá. 9. Todavía 9 más. Ay. Listo, ahí está. Vamos a hacer que. Bueno, y aquí tenemos Numberblock 9, Faceplits. Y como vemos, esa será una boquita dentro Faceplit. Yo quiero feliz nuevo año en 1 de enero del 2025, miércoles. Bueno, Numberblock 9 ahí está. Y final Numberblock 10. Necesitar blancos bloques y poner esos. Vamos a ver qué. Listo. Aquí los tenemos y construir. Y necesitar blancos. Faceplits. Y como donde va. Y el ojo. Todavía es con la boca. Hoy está al revés. Vamos a poner 10. Link. Es 1 y el 0. Listo, aquí está. ¡Bravo! Ya hiciste 1 al 10. Gracias, chicos. Dejamos Faceplits y los ¿qué? Vamos a ver qué. Listo, última final. Vamos a seguir Numberblocks 11 al 20. Vemos 251 piezas, 1 al 10. Y esos 290 piezas. Como podemos ver, una cosa aquí para los niños aprender. Y vamos a decir con permiso. Vamos a ver, incluyes 3 accesorios, casco, un monopatín y un sombrero, 14 y 20. Abrimos. Sin stickers. Va a ser
cartas más grandes del tamaño, instrucciones, faceplates, cartas de cajita y las cartas. Y muchos Matlinks. ¡Wow! Muchos Matlinks. Vamos a poner la cama. Listo. Ahora, faceplates y unboxing. Vamos a abrir y que nos saliemos accesorios. Vamos a ver qué. Por ejemplo, un casco 14. Y nos salió sombrero 20. Y tenemos un monopatín y respuestas. Ya vemos que son 4 diferentes y muchos faceplates que aquí tenemos. Dejamos aquí. Number block 11. Blancos bloques necesitar 5. Ahora como vemos aquí. Listo, aquí está number block 11. Necesitamos ojo grande y boca pequeño. Ojo pequeño. Ahí estás. Listo. Link aquí está. Es dobles unos. Es como los palos. Dobles sticks. 2 sticks. Bueno. Number block 11 me gusta. Fútbol. Number block 12. Necesitar. De esos 2 naranjas y unos de blancos. Vamos a ver qué. Listo, aquí tenemos Matlink. Y ahora vamos a poner esto. Boca. Las bocas todavía. Pues es. Blancos faceplates. ¿Dónde están estos? Aquí está. Uy, me va al revés, cuidado. 12. Listo, aquí está. 12. 12. Aquí estás. Bueno, suscríbete. 13 al 20. Chau. Incluye 3 accesorios. Esos juguetes.